Mohamed Konneh and the SLPP Maada Bio government, dɛn go tru di laws and constitution, ɛn di kɔnstityushɔn tɛl yu se afta di ECSL dɔn pɔblish di ilɛkshɔns, dɛn se within dez dɛn, ɛni pati we gɛt kɔntɛnshɔn wit di ilɛkshɔn fɔ go na kɔt afta dɛn dɔn gɛt di rizɔlt. Bay rayt, di ECSL nɔt onli fɔ pɔblishing, dɛn fɔ gi soft and hard copies of the elections result across the country to all political parties. I nɔ forthcoming. Afta we dɛn dɔn post am na dɛn wɛb, dɛn quickly delete am bak. Fellow citizens. So dis tɛl yu naw se these people are incredible. These people are cannibals. Dɛn nɔ gɛt di electoral knowledge or ability or know-how or mechanism. So tide, na dɛn flaws de dɛn kɔz, na dɛn challenges ɛn mayhem de dɛn kɔz, we dɛn want fɔ kɔmpia wit di pas ilɛkshɔns dɛn. So tide wi nid fɔ sabi, ɔndastand ɛn no dis se dɛn ilɛkshɔns dɛn na far away difrɛn ilɛkshɔns, fellow citizens. So if di APC pati fel nɔ fɔ go na kɔt, wetin di APC pati fɔ go chalenj? Wetin di APC pati fɔ go chalenj na kɔt we ECSL nɔ prodyus rizɔlt? So bay lɔ, na di ECSL ɛn dis Julius Maada Bio breach di kɔnstityushɔn. So it is in a treasonable offence for Maada Bio, Mohamed Konneh, and some big guns commissioners dɛn na di SLPP and that of di NEC, fellow Sierra Leoneans. So una si di irony? Very, very ironical. Una si di challenges? So di APC, as a responsible democratic political party, identify ɔl dɛn flaws de. Di Carter Center identify ɔl dɛn flaws de. Di NU identify ɔl dɛn flaws de. Di European Union, di American government, dɛn identify ɔl dɛn flaws de. So di Julius Maada Bio, di SLPP bidi bidi maya gɔvmɛnt nɔ gɛt natin fɔ tɛl di international community or di APC or that of Sierra Leoneans or the world at large. These are the challenges we bin apin. These are the discrepancies we bin apin, fellow citizens. Na di challenges dis we bin apin. So wi ɔl sabi, ɔndastand ɛn no am dat dɛn pipul ya nɔ gɛt di know-how. Finally, we Mohamed Konneh kam, i ensure dat i rimuv sɔm ɔf wi na di ECSL. I pul sɔm ɔf wi na di ECSL. I disenfranchise wi. I push wi ɔf. Wetin dɛn du? Dɛn tek ɔda pipul dɛn we de wok na ECSL. Dɛn go put dɛn insay ɛdkwata. Aw dɛn di Mende dɛn? Una nɔ gɛt mi rɔng, wi gɛt sober-minded Mende dɛn. Dat a de tɔk ɔf di bush ɛn bidi bidi maya wan dɛn. Wetin dɛn de du? Dɛn de provok di ɔda staf dɛn na ECSL. Dɛn go put dɛn na wan big pala. Dɛn se na pati ɔfis. Na so dɛn de kɔl am se na pati ɔfis. Na dis intimidation dɛn de gi to di staf dɛn we de na ECSL. Dɛn de discriminate dɛn, dɛn de intimidate dɛn, dɛn de segregate dɛn insay di ECSL. So fɔ wi we nɔ bin gɛt clear understanding, we nɔ bin gɛt we fɔ ɔndastand di tu ilɛkshɔns dɛn, una nid fɔ sabi, ɔndastand ɛn no am tide. Dis na a klia stori bɔt di ilɛkshɔns dɛn, which a jɔs gi a brief summary. In future, a go kɔntinyu fɔ de gi update, so wi go gɛt clarity on di ilɛkshɔns dɛn.